Atëherë, Iva, ju jeni në Katar për të ndjekur kampionatin botëror Katar 2022. Si është atmosfera jashtë tereneve të futbollit dhe si është organizimi në Katar? Pa organizacijata, možem da kažem da je fenomenalna. Atmosferata je isto. Navivačite navivaat nevi za svojite državi. Ima zabavi na site strani, vo site delovi od gradot. Tako da možem da kažem se na mnogo visoko nivo. Cila është detyra juaj në Katar? Pa dojdov da gi bodram prvo timon, znači sudijite, bideki su mi jas sudija, neli, a posle da gi bodram i ex-EU državite, Srbija i Hrvatska i site ostanati se razbira i Katar. Čisto kako gledaš, kako gledaš ovoj pat. Sa refere femra do të ndajnë drejtësi në këtë kampionat botëror të futbolit? Pa ima tri sudijke što se od glavna lista i tri sudijke se od pomoćna lista, odnosno asistenti. Već je glavnite sudi bila delegirani kako četvrti i peti sudi, a očekujeme da gi vidime i neli kako glavni sudi i asistentite isto da nastapat zajedno sa njih. E di që edhe ju jeni refere e futbolit, me gjithate, a mund të na thoni se cilet kombëtare janë favorite për të fituar titullin kampion bote në futbol? Pa teško prašanje je to, me gjitha mislim deka pomegju Španija, Brazil i Argentina kje go vidime pobednikot na ovo svjetsko prvenstvo.